Peshung tše ke ditaba tša sepedi tša SABC 2 go tšwa ka Auckland Park, Johannesburg, gomme dihlogo tša tšona ke tšeo. The dilemma that the DA faces, it's whether they can vote to reject the fiscal framework and after doing so, go back to the government to implement it, because that will be hypocritical. Bjalo ka ge dipoledišano tša bokamoso bja DA mmušong wa botee bja setšhaba goba GNU di tšwela pele, SACP e re ke nako ya gore DA e rakwe. Kitso ya gage ena e tseneletse ke ya tsamaišo, ke ya boeteledipele ba setšhaba. Penny Itumeleng Kotswane o hlolo ya bolokwa ka botshabelo gomme o retile ka maitemogelo a gagwe mmušong wa selegae. Gore santse re tlhoka gore re ise kiso e go bathong ba rona segolo ko metseselegaeng. Ge moranang e swaya kgwedi ya lefase ya autism, go bošwa le kgethollo di sa dutšele ditlhotlo tše kgolo go batho bao ba phelago ka bjona bolwetši bjo. Bešung Thobela ke lebeseng ka dimeng go ditaba tša sepedi le hono gomme ke tla thušana le mofetoledi Mpho Teme. Bjalo ka ge dipoledišano tša bokamoso bja DA mmušong wa botee bja setšhaba goba GNU di tšwela pele, SACP e re bjalo ke nako ya gore DA e rakwe. DA ga se a thekga go fetišwa ga ditekanyetšo ka laboraro e lego seo se sotšwego ke ANC bjalo ka sešupo sa go hloka botshepegi. Se se tšweletše ka thoko ga seboka sa mathomo sa komiti kgolo ya SACP ka Johannesburg. SACP yeo e lego kgatlhanong le mmušo wa botee maemong a bosetšhaba GNU e re go se kgathe tema ga DA nakong ya go bouta ga polelo ya kabo ya ditekanyetšo ke sešupo sa gore DA ga se go mankanna ka gare ga mmušo woo. The lineup of forces demonstrated itself through the voting patterns on Wednesday. An alternative was clearly spelled out. The dilemma that the DA faces, it's whether they can vote to reject the fiscal framework and after doing so, go back to the government to implement it, because that will be hypocritical. They must be the first persons actually to show themselves the door, to prove that they voted, and meaning what they will now do, which is to walk the talk. They have to go out. SACP yeo e nago le maikemišetšo a go ikema e kgatlhanong le go tlhatlošwa ga motšhelo wa boleng goba VAT. There is just no way that it will be honest for the National Treasury to agree that within 30 days there must be an exercise to seek alternatives and you come back and say, no, we are moving forward. That is going to break their back. Mashilo o tšwetše pele a kgala ka bogale mmušo wa US ka go gapeletša go tlhatlošwa ga ditefelo ka diperesente tše 30. So our tariffs are 25% lower than the binding tariffs. Actually, what must happen? South Africa must raise our tariffs to 50% to protect domestic production. So the so-called correction in the United States, it's a fallacy. They're vehicles. We export from South Africa, mainly Mercedes-Benz from East London and BMW from Roslyn, were entering and are still entering the United States as duty-free imports. This is under AGOA. Go le bjalo mokgatlo o hweditše kgonthišišo go tšwa go ba IEC gore mokgatlo woo o ka se tloše lenanong la mekgatlo ya dipolotiki. Kgweding ya go feta IEC e ntšhitše tsebišo ya gore SACP e tla tlošwa lenanong la mekgatlo ya dipolotiki go balwa le ye mengwe le 180 yeo e sa tšego karolo dipolotiking. Go letetše gore SACP e tla bolela le babega ditaba ka ditlamorago tša kopano ya komiti ya bogare letšatšing la go sasa. Moetapele wa DA John Steenhuisen o re mokgatlo wa gabo ke karolo ya mmušo wa botee bja setšhaba go thuša ka kgolo ya ekonomi le go hlola mešomo. Steenhuisen o be a swere lesolo la go uetša bakgethi ka Phoenix, KwaZulu-Natal pele ga dikgetho tša tlaleletšo tša wadi ya bo 110 ka eThekwini. The Democratic Alliance went into government because we want to help grow the economy and we want to create jobs. The economy and jobs are the top issue for all South Africans across all race groups. If we don't get our economy moving, then we will not create the jobs that we need.
The reality is that last year we had 0.6% economic growth. That is not good enough. It's not fast enough, and it is not nearly enough to be able to advance our country forward on an economic basis. And therefore we have to get economic growth going in the country. The DA also entered government to be part of government and not to be mere spectators. We need to be in the wheelhouse of government where we can determine the economic direction of the country, not just merely swabbing the decks down below. And that has been the reason and the issues that have characterized the last few weeks of talks and negotiations between the DA and the ANC. Mekgatlo ya African Transformation Movement e lego ATM lo wa MK e dumela gore mmušo wa botee bja setšhaba goba GNU o kgauswi le go phutlhama. Mekgatlo yeo ka bobedi e bolela gore go se kwane ka ga go fetišwa ga kabo ya ditekanyetšo ya ngwaga wa ditšhelete wa 2025 le 2026 ka gare ga mekgatlo ya GNU ke sešupo seo se lego molaleng sa go wa ga mmušo wa GNU. ATM e re e gare e boledišana le lefapha la yona la tša molao bakeng sa go hwetša keletšo mabapi le koketšo ya motšhelo wa boleng e le go VAT. Se se tšweletše nakong ya meketeko ya ATM ka lepatlelong la Caesar Tukashe ka Mtanzane, provinceng ya Eastern Cape. We don't really want a collapse. A collapse is not about us. We are not the one that is making the government to collapse. They themselves are collapsing the government, and the reason why they are collapsing the government, it is the unit or the working together of politically and ideologically opposed parties, all for the sake of wanting to be in power. They are the reason for this collapse, not any other person. The so-called GNU was a fake from the beginning, and it was a marriage which was doomed to fail, and that's why it looks like 9 months later, symbolically, it is going to collapse. And the ANC seems to be wondering and not knowing what to do. Re sa le amogela. Peni Tumeleng Khotswane o hlalositše bjalo ka moetapele wa Mmapale, mohlabanedi wa ntwa le molwela ditokelo yeo a bego a sa tšhabeselo maitemogelong a gagwe ka mmušong wa selegae. Mongwaledikakaretšo wa ANC Fikile Mbalula o re e beile motho wa go ikgetha yo a godilego ka tlase ga maemo a gagwe bjalo ka mohlabanedi wa setšhaba. Peni o bolokilwe ka botšhabelo go la Free State polokong ya legoro la province ya go ikgetha. Khotswane o hlokofetše ka Sontaga sa 30 March ge a na le mengwaga e 56. Dibui di tlotlile letona la mehleng la province ka tsebo ya lona le seabo pusong ya selehae o hlalositswe ebile moitseki go tloa a sa le monyenyane dilemong. Kitso ya gagwe ena e tseneletse ke ya tsamaiso, ke ya boeteledipele ba setšhaba, ke ya ikonomi, ke ya dintwa tsa mobu wa lehatshe. Go tloga ko Kromdraai go tla mo Bloemfontein go tla ka go dilo tse ngala tsotlhe. Ke e mong wa neng a bontsha bohloko ba hore batho ba batjha ba hlokomele taba tse amanang le setjhaba mo ba dulang teng, ba se ka ba itšhaba bona fela le ditakatso tsa bona. Khotswane o hlokahala e le moeletsi lefapheng la puso ya kopanelo le phumantsho ya matlo provinceng. Letona le re Khotswane ke e mong wa batho ba nang le boiphihlelo bo bogolo. O la fihla kenya letsoho mme a re thusa hore no re be re kgona ho bua ka tshepo le tsebo ya hore no re le lefapha ka hare Freestata re a kae re hloka ho re etseng mme ke dintse hlokahalang re ne re tsetlela holo hodima thone re bitsang experience ma ileng a serva teng. O tla tseba le wena hore a o fuwa mosebetsi ke Ntate Mbeki o tshwantse o bole motho e leng hore o hlwahlwa hobane o na le lihlo leo la hore ha o sheba mosebetsi wa o tshwana kana le bo Director General o na le lihlo le leng hore o na batla batho ba ileng hore e hlile ba tšhatsi
Kotswane o ile a etella pele mafapha a fapaneng profenseng ho tloha ka selemo sa 1996 ho fihlela ka 2005 e boetse ya eba molaodi kakaretso lefapheng la phumantsho ya matlo boemong ba naha nakong ya bopresidente ba mopresidente wa Mehleng Thabo Mbeki. Magala Masiteng, lefapheng la ditaba ho SABC Botshabelo. Badudi ba Afrika Borwa ba iletša gore ba ile hloko kudu ka ge go the mohuta o moso wa boletši bja Mpox o fetela ka lebelo. Ka go se swane le mohuta wa pele o go be o go the o fetetšwa kudu ka go kopanela ga thobalano, go kgomagana ga letlalo le go abelana dilo tša go swana le didirišwa tša malao le diaparo. Mohuta o wa Clade 1B o ka fetetšwa ka go kgwathana, go gohlola le go ethimola. Go fihla ga bjale mohuta o moso o begile ka dinageng tše šupa tša Afrika go akaretša le Afrika Borwa moo ba bang ba balwetši bao ba bego ba etšwa go tšea maeto ka nageng ya Uganda. Eskom e re tšwela pele ka go fetola megala ya koporo yeo e sentšwego le yeo e utswitšwego ka megala ya aluminium ditikologong tša bosenyi bokekelago pele. Se ke ka lebaka la ge koketšego ya gabjale ya dikoloi tša mohlagase e bone go nyakega ga tšhipi go oketšega. Go gakatša tlhohlo ya bohodu bja koporo le go gweba ka yona ka tsela yeo e sego molaong ka nageng ye. Ditsebi tša bosenyi di re le ge kgato ya Eskom e ka fokotša tekanyo ya tshenyo ya mananeo kgoparara a bohlokwa, go matlafatša tiragatšo ya molao, go didirišwa tša thekenolotši le go kgata tema ga setšhaba go ka thuša go fenya ntwa kgahlanong le bohodu bja dithapo tša mohlagase. Šitiša dilo tše dintši go swana le kabo ya mohlagase, go tsamaya ga ditimela le kabo ya meetse ka malapeng. Ka ngwaga wa 2015 mmušo o tsebagaditše molao o fetotšego wa bosenyi go swara bao ba amanago le tshenyo mananeo kgoparara. Mmušo o tsebagaditše gape thibelo ya diromelwantle tša ditšhipi le koporo ka 2022 go fokotša nyakego marekeng wa thomelontle. Go sa šetšwe dišitišo tše bjalo, nyakego ya koporo e tšwela pele go gola marekeng o sego molaong. Permits obtained for scrap copper went down, but we saw an increase for raw copper, which may indicate that it was actually scrap copper just being mislabeled as raw copper. Eskom e re tšhireletšo ya yona dithapong tša mohlagase kudu mafelong ao bosenyi bo ikepetšego ke bothata. Se se tlhotlheletše ba kabo ya mohlagase gore ba thome go šomiša dithapo tšeo di dirilwego ka aluminium go ena le go tšwela pele ka koporo. We do then station our security guards and make sure that they patrol the area, just so that if there's any people that want to steal, they're close by and they're able to see that. Koketšego ya difatanago tšeo di tsamayago ka mohlagase di ka baka nyakego ya tšhomiši ya koporo ka ge le yona ya maleba ya go tsamaiša mohlagase. Criminals often target copper due to its high sale and resale value, and aluminium might still be a target as it holds some market demand. To effectively deter cable theft, we need to be more involved as a community. Maiteko a go ikgokaganya le ba mokgatlo wa Metal Recycling Association of South Africa a thutše kota. Eskom e tla tšwela pele ka go kaonafatša tšhireletšo kudu ka ge disenyi le tšona di tšwela pele ka go humana ditsela tša go utswa. Go sa šetše go godišwa ga thuto ka ga bolwetši bja autism, go gobošwa le kgethollo e sa dutše le ditlhotlokgolo go batho bao ba phelago ka bjona. Batswadi bao bana ba bona ba na le go le bolwetši bjo ba swaya mmušo diphošo ka go šalla morago ka ga go lemoša le go ruta setšhaba ka ga boemo bjo. Se se utolotšwe lesolong la thuto ya autism leo le eteletšwego pele ke mokgatlo o bitšago Family of Neurodevelopmental Disorders Foundation ka tirišano le Autism South Africa le bookelo bja Mahikeng ka North West. Se bjalo ka ge Moranang e swaya kgwedi ya lefase ya autism. Go ya le ka batswadi bana ba bantši bao ba na le go le bolwetši bjo ba lebane le go hlokomologwa ke ba bangwe ba badudi ka lebaka la go hloka tsebo. Batsadi ba bana bao ba tshelang ka bolwetši jwa autism ba ne ba le gona kwa tirelong eno, mme ba tlhagisitse dikgwetlho tseo ba itemogelang tsone ka matlole ao a tlhokegang go tlhokomela bana ba bona le go itlhokomolosiwa mo setšhabeng ka lebaka la bolwetši bono jwa neurodevelopment. Kreile sa ntlha gore o na le autism when a bala grade 1. O na tsena ko a mainstream school a bala grade 1,
but then because of treatment and I the isolation from the teacher le go sa tlhaloganye condition ya ngwana ebe teacher and referral to an educational psychologist. Le se monate go le boima go le thata ka ne ke sena tshedimosetso e ntsi ke sa itse gore ga ke kopana le mathata ke ya kae ke ya go gomang. Morulaganyi wa tirelo eno a re maitlhomo a yona ke go thusa bagolo go lemoga bolwetse bono ka bonako le go netefaletsa malapa a wana leng bana ba bana leng autism fa ba se nosi. Ga ke nagane gore go lekane yalo ka ntlha gore fela ha o shaba ha ba tshwantse ba dire awareness ka yona autism ga gona le di poster tse di beilweng gore batho ba kgone go bala ba ithute ka yona autism. Ngaka ya bana Dr. Tumelo Leu o lemogisitse batsadi le go ba tlhalosetsa ka matshwao a autism. Generally affects the child's ability to communicate, to interact socially, as well as the child's ability to process sensation. So you also have the child having challenges with behavior. For instance, they can be having repetitive actions that they keep doing. Autism South Africa e dumela fa go santse go na le tiro e le ntsi e o e tshwanelwang ke go dirwa go lemosa batho ka autism. Batho ba rona ba santse ba tlhoka go itse ka yone autism ka gore ka montle motho o autistic o bontsha a tshwana le ba bangwe mme ka fa gare mmele o dira tlhaloganyo e dira se sengwe. Letsholo leno la go ruta baagi ka autism le tla tswelela kgwedi yotlhe fela go na le boikuelo jwa tlhokego ya tshegetso segolo bogolo kwa metsemagaeng. Thabang Morutlwa, SABC News, Mahikeng. Mme masepala ya go feta e mene ka provinseng ya Northern Cape e tshetše molawana wa sekhwama sa penšene ka go thibela ditefelo. Molekgotlapetiši wa ditšhelete tlhabollo ya ikonomi le boeti Venus Plenis Magage kgweding yeo e fetilego o lemošitše bahlankedi bagolo bao ba amegago gore ba tla lebana le letsogo la molao. Go tsebagatšwa ga lenaneo la go ntšha karolo ya penšene yeo e tsebiago ka two-pot system ngwagola go utolotše tšhomišompe ya mašeleng le dikgonagalo tša bofora go ralla le mebasepala ya ka Afrika Borwa. Ka diphalane ngwagola bahlankedi ka masepaleng wa Ronesterberg ba golegile ka go palela ke go lefela mašeleng a penšene a bašomi ba mmasepala. Ke mašeleng a go balela go diranta tše dimilione tše 73 ao a sego a lefelwa bašomi bao ba rotšego mošomo. There's quite a number of municipalities in the province. We stand about 100 million plus for the province. There are those municipalities that are just 2 months into owing of these pension funds, but there are those that have historic debt that's over 5 years. Your Gaze municipality, your Keigerib municipality, your Renosterberg municipality. Former Chief Financial Officer of Thembelihle Local Municipality, 38-year-old Randile Jacob Shuping. Mr. Shuping is accused of failing to pay over third-party payments such as pension fund. Ba ge tša rena di fela mo gopelang gore ditaba tša rena di a hwetšagala go app ya rena SABC Plus le go marangrang a dikgokagano bjalo ka Facebook, X le YouTube ge šita le nomoro ya rena ya WhatsApp fa o le ka kgatha go tema. Ba sehlopha sa ditaba tša Sesotho ba tla lesolela tšona go sasa ka iri ya boselela mo SABC 2 le go SABC Legae ga bjale go latela kakanyo ya maemo a boso gabotse.